والغفران، وشهر العبادات، حيث يتقرب فيه المسلم إلى ربه بفعل أوامره واجتناب نواهيه، فهو ليس امتناع المسلم عن الطعام والشراب فقط، بل امتناع عن كل ما حرم الله وكف النفس عما يغضب الله تعالى. وردت الكثير من الآيات القرآنية في الأحاديث النبوية الشريفة حول شهر رمضان وفضله، منها قوله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. صيام شهر رمضان فرض على كل مسلم بالغ مكلف عاقل غير معذور ومطبق للصوم، وهذا بحكم الآيات القرآنية والأحاديث النبوية الشريفة. وصوم رمضان هو الركن الرابع من أركان الإسلام. أخبرنا النبي صلى الله عليه وسلم أن كل الطاعات التي يقوم بها الإنسان هي لنفسه إلا الصيام، فإن الله عز وجل هو الذي يجزي به. وقال أيضا: إن لكل شيء بابا وباب العبادة الصيام. أنزل الله تعالى في كتابه: كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم. وهذا يدل على وجوب الصيام على كل مسلم شهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. شهر يرفع فيه الدرجات، شهر عظيم، شهر جميل، شهر يشعر المسلم بالفرحة، شهر رمضان الكريم. غسل الله قلوبكم بماء اليقين، وأثلج صدوركم بسكينة المؤمنين، وبلغكم شهر الصائمين. آمين. ХӀинца шуна хӀокху берийн бешара даьхкина бераша хаза назма эр ду, «Я шахьру Рамадан» бохуш долу. Элчанна умматана къаъ баьхьаш бер хьо. Мархьаба, маршаба, я шахьру Рамадан. Элчанна умматана къаъ баьхьаш бер хьо. Мархьаба, маршаба, я шахьру. Айга маршалла кхеттина, ма билгало ахь, я шахьру Рамадан. Юкъина даьхначунна доӀина жоп ло ахь, ва Делан Рамадан. Мархьаба, маршаба, я шахьру Рамадан. Эни Ӏамалина вай Далла герга хьастало ахьа. Мархьаба, маршаба, я шахьру Рамадан. Далла шен калам хьуна чохь доссийна, я шахьру Рамадан. Чохь йина Ӏамал сий долуш йитира ницкъ болчу вай Дала. Къуръана аятаца къаъ баьхьаш бер хьо. Рамадан. Къуръана аяташца кхаъ бахьа, маршаба, я шахьру Рамадан. Къобалдойла лайлано, мелан язйойла. ХӀинца Хьава, жимма бераш, уьш саг дӀадоьлху. ХӀа, хӀорш бовла, иза кхидӀа уьш. И шолгӀанаш муш бара, уьш хьадийца. Дийца, дийца, уьш девлча шатлача. Ты поднял меня высоко, ты расправил мои крылья и поднял меня к небу. Я чувствую, что я поносил, моя душа расцветает, придаёт ощущение. Ну как же я хочу, чтоб ты всегда был с нами, о Рамадан. Любовь повсюду, сколько же мира в этом воздухе. Рамадан, месяц Коран, я чувствую это внутри себя. Я всегда укрепляюсь, ну как же я хочу, чтоб ты всегда был с нами, о Рамадан. Рамадан, Рамадан, Рамадан мой ненаглядный. Рамадан, Рамадан, ну как же я хочу, чтоб ты всегда был с нами, о Рамадан. Молодцы. ХӀинца долда. Нурал ила локхуш дерш хьадийна дов. Ши, ши. Хьабахкича. Дала дика динарг царна. Мусульмане за нас, за нас боги подойдут и идут, все дружно. Вам желаю снова двигаться вперёд. Должны являться Аллах и молитва, и дела. Пусть приходит она меня и покажет сердца. المسلمين. Делан Элчан салам-маршалла хуьлда цунна аьлла: дуй баа волуш хилча, Делех зарна баа Ӏад Ӏе. Элчано аьлла, салам-маршалла хуьлда цунна: Шун кӀорггера язйитарниг ву Къуръан шен Ӏамадина кхочуш ахтал. Делан Элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, аьлла: бусалба стеган цӀий а, ахча а, сий а кхечо тӀедуьппалдо хьарам дина ду. Яц ца гӀийса. Я АллахӀ! Я АллахӀ! Я АллахӀ! Къуръан Дала доссийна, Рамадан еза буьйсанна, лехнарг кхочуш дан буьйса, ву ю цуьнан цӀе ала, Лайлатул-Къадар. Лайлатул-Къадар. Мухьаммадан хуьлийла, Делера салам-маршалла, шен Ӏамал яхье хилла, цу хьехана цӀе ала. Аль-Хьия, Аль-Хьия. Делан элчан даимна, Делера салам-маршалла, шен къамеле делла, хила боху малика, Аль-Хьила и деана, ву ю цуьнан цӀе ала. Я АллахӀ, хьо везарна, хьайн къинхетам бе тхох. Хьава, мастела. Хьава, мастела. Рамна. Даудова Фаритова вайна цхьа хаза доӀа дийр ду. ДоӀа дечу ма меттигаш дац а тилла. Рикъар Ансари хаза доӀа. Я АллахӀ, везан Дела, хьайн вазаллий дуьхьа, хьайн сийлаллий дуьхьа, элчан доьзалла дуьхьа, элчан асхьабийн дуьхьа. Я Рабби, я АллахӀ, тхан фарз къобалделахь, тхан суннат къобалделахь, тхо Мухьаммад умматах делахь, тхо Мухьаммад умматах гечделахь. Я Рабби, я АллахӀ, хьайна, элчанна гергахь тхо декъалделахь, ялсамане хьеший делахь. Я Рабби, я АллахӀ, тхан дайшна, тхан наношна гечделахь, тхан йижаршна, вежаршна гечделахь. Я Рабби, я АллахӀ, хьо бен деха а воцуш, хьо бен дехча дала а воцуш, хьан гӀийлалайш ду тхо, тхан асалле ца вевзаш, тхан гӀийлалле хьажалахь. Я Рабби, я АллахӀ, اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، بحرمة سورة الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ХӀинца вайна цхьацца хаттаршна жоп лур ду Сауддинова Мархас. АллахӀ. Массо а Ӏалам, адамаш, жинаш, маликаш, акхарой, зийнаташ, ораматаш, уьш кхоьллина кхобуш, нисанаш латтош, а цхьа а хӀума доцуш волу Дела ву ойла. Вайн дин хӀун дин ду? Вайн дин ислам ду. Ислам бохург хӀун ду? Ислам сийлахьчу АллахӀна муьтӀахь хилар, цуьнан шариӀат къобалдар, Делан элчан хилар, цуьнан деанчу тӀаьхьа вазар ду. Бусалба стаг мила ву? Бусалба стаг иза долу АллахӀна кара долу, АллахӀна муьтӀахь верг ву. Вайн пайхамар мила ву? Мухьаммад пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. Мухьаммад пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, мила ву? Халкъашлахь уггаре дика веза стаг ву. Дала вайна бусалба дин доцуш веха ваийтина, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, цул дика стаг хилла вац, хир вац. Мухьаммад пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, ден-ненан цӀераш? Ден цӀе Ӏабдулла, ненан цӀе Амина. Цуьнан маса бер хилла, церан цӀераш? Нух. Цуьнан Нух безам бер хилла, кхо кӀант, диъ йоӀ. КӀентийн цӀераш: Къасим, Ӏабдулла, ИбрахӀим. ЙоӀийн цӀераш: Рукъайя, Зайнаб, Фатима, Умму Кулсум. Мухьаммад пайхамарах, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, тӀаьхьа цхьа а пайхамар ваийтиний АллахӀа? Ца ваийтина. Мухьаммад пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, тӀаьххьара пайхамар ву, цул тӀаьхьа пайхамар вогӀур волуш вац. Ислам бохург хӀун ду? Руслан Маша хазна. Сийлахьчу АллахӀ муьтӀахь волу, цуьнан шариӀат къобалдо, Делан элчано, Делера Расулна салават хуьлийла цунна, деллачу тӀаьхьа вазар ду. Ислам маса бохург ду доьгӀна ду? Кхин бохург ду доьгӀна ду. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. Ас тоьшалла до хьоьга АллахӀ воцург кхин Ӏибадат дан Дела ца хилар. Ас хьоьга тоьшалла до Мухьаммад Далла Ӏибадат дар ду. Ламаз дар, закат далар, мархий бутт кхабар, шайн нийса кхачахь хьаьж тӀе вахар. ХӀинца вай йовхах лаьцна а байт дешар ю. Тасуева Марьяма. Сестрёнка моя, мусульманка моя, платок завязала, я рад за тебя. Не бойся, сестрёнка, Аллах же с тобой, и ангелы смотрят дружной толпой. Платок твой, сестрёнка, для всех нас пример. От грязи мирской тебе он барьер. Под ним чистоту, доброту сохраним, и символ исламский ты гордо неси. Ты не смотри на злословие людей, долг твой исламский всем нам милей. Пусть будет доволен тобою Аллах, крепись, сестрёнка, пусть слёзы в глазах. Платок — это скромность, а скромность в раю. Тебе это с гордостью я говорю. Держись за платок, как месяц за тьму. Ты счастлива будешь, ты будешь в раю, иншаллах. Выступать дан лууш. ДӀабаха лууш а бац, шу кӀадделлехь хьакха, чӀогӀа хазахетта. Хьаяла Динарс. Хьакха. ХӀинца ламаз эца дӀаволалуш хӀун ала деза, ламаз эцна ваьлча хӀун дан деза, ламаз муха эца деза? أعوذ بالله. Ният до. نويت رفع حدث لله تعالى. الله أكبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Юбаккъа фарз, мелчухъ фарз, югӀи, акъбакъхьа фарз ду, акъаро фарз ду, акъбалта мосту. اللهم شعري بشري على نار رشد الخلق. Акъбакъхьа фарз ду, акъаро фарз ду. أشهد لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا الله، يا الله، يا الله. Дала шен къинхетамца беркат долуш нахана, базийна и бутт хилла, хӀун ю цуьнан цӀе ала? Рамадан, Рамадан. Халкъаш лахьхевзина волу, Делера салам маршалла, баш доссийна элчане, хӀун ю цуьнан цӀе ала? Ва Къуръан, ва Къуръан. Расул Дала даздина, массина Къуръан хилча, иза деша дезаш дай, хилчи вай цу Делан лай. Я АллахӀ, хьо везарна, хьайн къинхетам бе тхох. Абдалла, о, сократить решили. Я АллахӀ, я АллахӀ. дӀабаха ца лаьа хьан, чӀогӀа хаза делла хӀара. Юха иштта мовлид баттахь юха вовшахкхета деза хӀара. ЧӀогӀа хьо берийн самукъадаккха мах бац хӀокху хӀуманийн. Мел хазахета хьан. Доккха хӀума ду хьан хӀара бусалба дин оцу кепара дезаш хилча. Оццул вайна гина хӀумаш ма дац аш, вайна бусалба дин иштта тахана санна хаза девзина ма дац вайна. Хьан Делан къинхетам хилла хӀокхара. ХӀокхара хаза хьа а эций бакъдерг дийцича. Шуна Дела реза хила, шу дахкарна, аша дакъа лацарна. ТӀаккха шу кӀадделлий хаьа, аша чӀогӀа гӀо леци тхуна. Дела реза хила шуна массарна. Къаьсттина даггара хӀокху массаьргара баркалла ала луур дара суна Хамирзаева Ӏабдурахьмане. ХӀокхо тхуна чӀогӀа доккха гӀо до, хӀара тхан спонсор ву, и Делий, элчий шен устаз реза хила. Къинхетам бу хӀоккхул дика тхуна накъост волуш. Дела реза хила, массара а кхунах маслаӀат эцахьара. Шу гӀо ду бохуш дац, аша дика дакъа лоцур ма дац, хӀара кхара хьастелийца. ХӀинца шуна Дела реза. Дела реза хила шу массарна, дика гӀуллакх ду, дика болх бина. АлхьамдулиллахӀ. Хьайо, камера йохуш. Камера йохуш. Хьайо, хьайо. Дуьхьал верзина, да. Дела реза хила хӀокху бераш массарна, хӀорш Ӏамабеш болу хӀокху учителша дика къахьоьгу, дика пайденна хӀума а ду. ХӀара де хӀокху бераш даим даг чохь лаьттар ду баккхий хилча, хӀара доккха беркат ду вайна. Хьалха цкъа а ца хилла хӀумаш ду хӀорш бераш. Вай пайхамар дахар, массо а хӀума хьадисашкахь, массо а хӀума Ӏамийна а вукхара. ХӀокху хьехор гӀо шо кхана, а? Дела реза хила ала луур ду. Берийн да-нана Дела реза хила. Хьуьжаре шайн бераш лелийтар, Ӏамадайтар. Массарна Дела реза хила. Нах мел лаьттачарна. Амин. ХӀинца дош Ӏабдурахьмане лур ду вай. Лаар тхуна вистхила. Хилан, Ӏабдурахьман. Сулайман хилийтар ву вай вист. Хилан хӀинца кхин цкъа. Хьавола. Хьавола, хьавола. Дела реза хилийла массарна. Дала хӀара болх вовшахтохийна, диканца бекхам бойла. Дела реза хилийла. Дела реза массарна хила, вайна хӀара паргӀато елла волу вай паччахьна, Рамзанна хилийла везан Дела. ХӀара хаза меттиг вайна кечйина, хӀара хаза меттиг елла-кх цо вайна, алхьамдулиллахӀ, дика ду-кх иза.